Ua cas tsis tau qhib tiam sis maj hais lus ua luaj, tso tau rhoob phub li os. Ua cas cov puag pem ho tsis los ne yog? Los nram no kom ib nyuag tig zog seb. Es peb sib txiv thiaj lom zem mas nyob deb deb li yom. Zoo siab na yom, hnub no kuv kuj los dhau kev, ces kuj los pom nej na yom. Nej coob coob tas zog yom, zoo siab ne. Muaj ib qho yom, nej nyob qhov no, qhov kuv muab share tuaj ces yog vim xav pom nej coob coob na yom. Txhob maj txog sim tsheej tau lub ntsej. Tus zej koj tsis tau no kuv leej kuv tsheej dhau yom, tus tso tau. Yog, tso dag tsis xij. Lawm, kuv tuaj deb deb tuaj, tuaj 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 tuaj, hluas nkauj muab kuv tso tag lawm. Cas tu tu siab thiab tab sis mas cov kua muag los mas tsis yog los ntawm lub qhov muag, los saum taub hau los xwb. Nws quaj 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 qhov muag nqhuab tag, ces tsis muaj kua muag lawm yom. Ces tib no ces cov kua muag los ces los saum taub hau los xwb ntawd lauj. Kuv cov qhov kuv niag hluas nkauj ntawd muab kuv dag ua rau ua rais li, mob kuv lub siab. Nyob zoo, luag tab tom yuav quaj. Nyob zoo, tsis tau tuaj lawm thiab, muaj txoj hmoo kawg pheej tau sib ntsib yom. Npawg Lem ntsib nej Npawg Lem tsis zoo siab quaj heev, ho kuv mas zoo siab heev, kuv tsis quaj. Npawg Lem, qhov Npawg Lem quaj mas yog qhov ua ntej Npawg Lem tuaj txog no mas Npawg Lem ho caum tseg tag li na, ntau cuam li. Thiab qhov ntxiv koj hais tias maj maj tuaj na, koj niag tsho thiab ris kuv xwb, lub ris ces ho loj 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 loj, kuv lub tsho ces ho tsis haum na. Kuv txaj muag tag. Khaub ncaws mas yuav tsum tso qhov kom lab iaj me ntsis, yog tso ua dog dig ces tuaj ces zuag ces ua no thiab. Zoo qhov koj tseem tsis nqa tau koj tus poj niam lub tsho tuaj, lub ris xuab tuaj. Kuv txawm hnav kiag khib pob tw tuaj ua poj niam lub ris. Kuv ntsis tau tias xyoo tshiab no peb yuav tsum noj qab nyob zoo tag nrho xwb yom, yog leej twg tsis noj qab nyob zoo tej zaum tuaj tsis txog no thiab. Ces thov kom xyoo tshiab no peb sawv daws ua dab tsi kom tau raws siab xav na. Npawg Lem wb tuaj qhov no mas wb tsis muaj dab tsi thiab, kuj xav tias tuaj ncig tshav nej txhua leej txhua tus kom pom peb cov kwv tij Hmoob ib leeg nyob rau ib sab ntuj. Tab sis wb tuaj txog ces wb yuav los hu ib ob zaj nkauj ua kev lom zem thiab txais tos xyoo tshiab rau peb sawv daws na. Ces cov nkauj no mas zoo nkaus li muaj ntsis cem poj niam xwb, tuaj deb lawm thiab ces nyaj poj niam tsis paub thiab. Nej txhob thaij thaij tso YouTube tsam poj niam cem. Nej txhob muab tso Fev tso YouTube xwb mas. Tuaj deb tuaj mus npam tuaj cem poj niam xwb yom. Thiab nej cov thaij zoo saib tsam tej tug tsis tau nyem lub pob liab thiab. Txog tsev sib ceg twb thaij lawm tsis tau thaij thiab. Ces tso ib txoj me nkauj muaj lub npe hais tias poj niam tsis pab na. Tej cov me nyuam tsev tej zaum nej pab pab tab sis npawg Lem